rohat do ibana sian bagas joroon lagu bongo tu bagas joro ni jebata ima Jerusalem nama notongi martangi yang manita ale jebata para siroha dua kapar dosa jalan amangan lehon hadua untuk akan abadia tatap mana posomi si amintan raja buku naon modingon Bandua maribana sian nasa iwak ni dosa jaladakum maribana jari reon nasok tadi rabdot ngalap na tuling-ling Oma barikan daun ini Yesus Kristus namang yunton na gadia Johannes Amulia di bagasan perguruan na di Kapernaum di dog Yesus do aka na torok saluhut na di leoni amay tuaw do naro tuaw jalan na soto pa pabalyoku naro tuaw ay dada tuat aw siyan benua bijang mapain roh aku na pinangido ni rohani na masuru aw doi alay ondo di pangido rohani na masuru aw unang mamago kumain agia sada siyan sa luhut na lehon na tuaw asa upang ului kay di ari parkuri ay ondo di pangido rohani damang naay madapotan panguluan sa lilim na galup na marnida anak jala porsea di ibana jala payoku do ibana di ari parkuri so manima barita do ini Tuhan kita sadari yang manila hamu walia kadongan saunari pabor hatot tama dongat taon tu inganan dapat pudi mardongan tangi yang pabor hatot tama ibana asa maradia di hanguluan nama notongi porsea dohita di Kristus nang mate humokopita jalanong hehe lahu pasahat kon hanguluan negbaru tu akan porsea asa tamaja la polit ibana bongo tuhang uluan nama nontongi tapi pisma ibana marhite aek na baliau Roma saunari hamu aka suru-suruan Roma hamu aka nabadia tomu jalau durhom madongan namion jamintan raja gugukon tujoloni Kristus Tuhan nami.
Situtudo na hudokon tuhamu, dang nagadda emay bolo somadabu tutano jalamate. Dung pemate asagudang parbuena. Sonari na yung tapasahat ma, amat taon, tuinganan paradian na. Songon Kristus nong tuat tuhamatean, dungi hehe di bagasan hamuliaon. Songon ima nang dongat amat taon, pahayon na do tuhanguluan na manotong. Martang yang mahita. Ale debata na marhuaso jala para siroha, di bagasan tanganmu do hanguluan ng hamatean nami. Hosa diri do na majudongan namion mulak tu adopanmu. Di bagasan dok ni roha nang pakyon nami ma pamatang tu tanoman. Alay di bagasan pakirimon nagok upay mahami do hahayon na songon Kristus naong parjolo hehe siyan tonga-tonga ni aka namate. Atong say asima rohani ibana ale Tuhan jala jakon ma di ibana di apuan mo. Marhite Kristus Tuhan namin. Amen. Tabigay mahatani Tuhan dihita sa deron na niya siyan Apostol Paulus Tuhuria Filipi. Hamu aliak kadongan di banua gijang do sa bulota sianido tapaima si Panguluhita. Tuhan ta Jesus Kristus paubahod do daging ta naleaon. Gabi dosod daging na nasangapi. Obar tu hagugoon nay. Ay tarpa tudu sa do sa luhut na tu ibana. So ngani mahata ni Tuhan. Maulia tema di debata. Le Tuhan Yesus ho sa diri nung abangot tu bagasan na haholomon ni hamatean. Tartanom jala hehe di ari patuluhon. Upang idohami porbadiay matanoman on asa natoras nami jamitkan raja guguk nahusuton nami dison heherapon ho jala mangulu di bagasan hamuliaonmu rodi sa leleng ni leleng na Amen. bagasan kurniana do anak utun di Purbadia. Amin. Biasanya panggil. Nomor 3. Oke. Sonang na ini surgai di lambung Tuhan Yesus. Sonang di si inganan sodong di si namarta.
tardiri jalan nga mangulahi tubuh ho sian aik do sian ton di porbadia. Alason mapaskan ni Tuhan ni rodi sa liling ni liling na. Amen. Inadeng ganin naong suan sa liling ni nguli ni dongan natoras namion. Marbungaram may songon khusus ni bungaon. Amen. Ale jamitan raja guguk nunga ditinggalon ho tanoon nunga ditinggalon ho jabuni natorasmu mangulu maho olat nyon dijabuni amata debata. Amin. Ale jamitan raja guguk nani haholongan marhite na mabuan tanda hamonangan ni Kristus say bongot maho tuhang uluan na manotong dibagasan guarniama dohot anak doton di porbadia. Amen. Nari tatangyak kon ma natoras taon nong tartanom dison ang giya dijak kon Tuhan ni ibana di hanguluan dot hasonangan na manotong. Ale Jesus Kristus nunga di dokho ahu do heod dohot hanguluan na mangolu huhut porsea diaw naso tu pamate ibana sa liling-liling na upang iduhami tuho pahehe madongan namion jala pauba madaging nanaleon gabi dosod daging muna sangapi martangi yang mahita Tanion ma Tuhan tangiyang ditiking ulum di tanoon olo doho paheheon na mate at dong semarlomo ni roha maho mga lehot tudongan namyon hanguluan na manotong martangi yang mahita Tanion ma Tuhan tangiyang ale Jesus Kristus marhite sian padidioni nunga di parbadie hodongan namion gabe ruas dohot sisiammu atong say marlomo ni roha maho majakkon ibana nuaing tutong atong ani akkanaong pinili martangi yang mahita Tanion ma Tuhan tangiyang ale Jesus Kristus dung mate si Lazarus ditangisi hodo ibana say marlomo ni roha mahong mga pusi nasa ilu-ilu siyan si malolong nami martangi yang mahita Tanion ma Tuhan tangiyang ale Jesus Kristus niojar ni asin ni roham say dia puli hodo akan amarsa roha upang iluhami tuho tabay mahaporsyaon nami dohot pakirimon nami di holong ni roham ang giya darapul toha nami martangi yang mahita Tanion ma Tuhan tangiyang
pasada masude tam yang tay marite tam yang najarum di bata tu hita tam yang ale amanami. Amanami na bagijang sa rinordania mawarmu, sa bahana daunmu, sa manong Roham di Benotam sa bagijang, Reman Tuhan sa dari sekarang nami sa pari, Yalasi sa masaranami sa panisanami, Bisaran yak patasara kami, Tugil ng tugil kami tukang tujuan, alay pandua kami siap panangko. Sebelum tam yang panutup ipasaan. Ikon Jesus dodong aku salah kuliludo rapon Jesus boya wona tadumu suminarono dan mabiara bisi Tuhan Yesus dongaki sai hutonoku Jesus oh aku namai Ikon Jesus dodong aku ngolomar sitanona tuibana hutinggakon nasana pasoratau dan mabiara bisi Tuhan Yesus dongaki sai hutonoku Jesus olo aku namai Tuhan nami naholan sa toki sa bingdo ngulo nami di tanoon. Jalan soto tudo di tiki hamamate nami. Upang ido hami tuho sa ridongan itong di purbedi mahami totong. Asa tuguha porson nami do pakiron nami di bagasan kolong ni rohan nami midadongan. Say songoni mahami pasauton lomo ni roham sa liring ni ngulo nami yon. Jaladung mate hami sugut papungu jala pasada mahami
do sude akadongan nami nong mojuloy hami di bagasan hamulionmu na monotongi marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Marhite sian asini rohani debata na say maradian madongaton do sude akadongan nong modingi di bagasan damini Tuhani rodi saliling ni liling na. Amin. Di bagasan gorniama dohot ana dohoton di porbadi Ah.